Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Le 30 Oktob, i fer egzakteman en an depi son lapwentman dan pos ministeryel, en pos ki ti pran ofisyelman le 3 Novanm lannen pase. Zisteman, konman sa en an in ete pour li, ki bann lakonplisman e ki bann defi dan enn parmi sa de pli gro minister ki annan dan pei. I fer mwan en tre gran plezir dan Tet a Tet ozordi swar pour akeyir Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Minis, bonswar e byenveni dan progranm. Bonswar, Patsy. Mersi bokou. Zisteman, parey mon'n dir, ou'n pran laba en gro minister pandan en pandemi COVID-19 lannen pase. Mwan, mon pou dir sa en tre gro defi, me konman in ete pour ou sa lannen, lo en nivo personnel? Wi, definitivman, ou vin en minis, deza sa dan li menm i en defi. Dan ou lavi personnel, sa i sanz konpletman ou lavi dan tou sans. Me selman, mwan, mon toultan dir ek dimoun, menm si en keksoz pe sanze, ou konnen kot ou ete, kot ou ti ete, alor toultan ou rapel pwen zero. Ou fer sir ou retourn o pwen zero, ou fer sir ou kit ou kalm, ou kit ou focus, e ou annan ou, sa ki mwan mon toultan dir, ou annan ou en plan. Lobzektif prensipal se annan en plan. Si ou annan en plan, byensir, akoz dimoun i pou bat ou isi, pou tap ou laba. Konteks sa travay osi pou tap ou isi, pou tap ou laba. Me ou lesansyel se ki ou retourn lo ou plan, akoz si ou napa sa plan, ou pa pou konpran konman pou aziste. I pa vedir akoz ki ou annan en plan, ou pou bezwen swiv sa plan parey i ete, non. Me sa plan i kit ou lo sa semen. Byensir, ou kapab bouze, me selman ou konnen ki mannyer ou pou kapab retournen, kwa ki ou pe aziste e kwa ki ou anvi fer, kwa ki ou pa devret fer bann diferan moman, bann diferan peryod lavi. Wi. Me an term ledikasyon li menm, Minister Ledikasyon li menm, wi, sa, ou konnen, sa en an ki mon'n minis, pour mwan, senserman, in en lannen ki mon'n reaprann Minister Ledikasyon prezan avek en lot lizye e dan en fason prezan konman enn son lider prensipal. Ou'n kontan sa ki ou'n vwar, letan ou'n pran, letan ou'n take over? I annan keksoz, wi, mon'n kontan, me selman i annan en bon pe keksoz mon pa'n kontan, ki mon plan, zisteman, pe demann mwan pour nou sanze. I annan bann keksoz ki ou annan serten lopinyon en pe pli neutral lo la. Me se ki mon anvi dir la ozordi, i annan masiv louvraz pour fer, i annan bokou keksoz pour amelyore, me an menm tan, parey mon dir, i annan bann keksoz ki byensir ki la, nou bezwen konsolid lo la pour nou kapab travay, pour nou progrese. Zisteman, lefe ki annan sa pandemi, si nou pou dir, met li lo 100%, ou pou dir konbyen ki ou'n kapab atenn? Eski in fasil pour fer bann desizyon dan sa en an? Konnen la, zisteman ankor, ou bezwen aziste, ou bezwen aziste plan akoz mwan, mon dimoun ki, mon pou servi sa mo, mon aktiv, mon vivan, mon kontan regroupman, mon kontan anmenn dimoun ansanm. Me COVID pe demann mwan pour fer tou sa la, lekontrer. Kit dimoun alekar, kit dimoun sakenn pour li, e annan en plan ki viz plito en pe pli endividyel. Sa in anpes mwan, si ou le, fer bon pe keksoz. Akoz mon pa ti ava voudre zanmen, mon pe swete ki mon pa repet 2022 dan sa menm konteks. Akoz, konnen, ledikasyon li. Mon anvi ki etidyan, bann travayer dan sistenm, bann ansenyan, byensir, zot santi zot, konnen zot santi zot aktiv, pe, mon servi sa mo, engage. Be pour nou kapab fer sa meaningful engagement, COVID i anpes nou fer en pe sa. Alor, lo en lareg 0 a 100%, si ou demann mwan ki mannyer mon ete la, mon pou dir ou, mon pa pou dir ou anba 50%. An term aktivite ki mon ti ava voudre fer, nou'n anba 50, byensir. Me selman an term prezan reaziste ou plan, reaziste keksoz ki ou krwar dan en an i lozik pour fer, mon krwar la nou'n ariv par lao, en pe par lao an 50%. Prezidan i koz fortman lo Sa ki pa performen, pou napa plas pour zot, zot pou bezwen bouze, kit plas pour dimoun ki anvi travay, ki anvi delivre. Letan ou'n antre avek ou lekip, ki mannyer, letan ou'n tat delo en pti pe, ki mannyer ou lekip i ete, lekip ki angaze, ki anvi travay, ki ou vwar i pe siport ou? Dan mon lekip, i annan tou kalite. Tou kalite. I annan dimoun ki vini, ki pe donn ou lide, minister, nou bezwen fer sa, nou pou fer sa. I annan ki konpran sa ki ou pe al fer. I annan ki konpran sa ki ou pe al fer, selman mon pa krwar pour dir, mon pa pou anbark dan sa, mon pa pou anbark dan sa bato. Ou santi. I annan ki retarde, i annan ki retarde, ki pe anpes ou, konmsi i pa pe anpes ou direkteman li, me par son natir, i lour, ou santi i lour, i demann en pe sakouye. Me tousala la, ou bezwen aziste plan pour fer ki ou osi ou annan, akoz ou pa kapab, si nou pou vini, byensir, ou pa pou kapab vini zis konmans pous sa enn, pouse la. Ou bezwen pe annan en plan pour met sa enn ki en pe pli slow. Ou bezwen donn li osi serten formasyon pour li bouze. Me byensir, tousala pa kapab arive dan en an li. Pa kapab arive dan en an. Me pour mwan sa en an, parey mon pe dir ou, in en lannen laprantisaz. Mon pou kapab dir ou la, mon'n konpran e mon'n konn bann dimoun ki mon pe travay avek. Bann rezistans pa dekouraz ou? Non. Rezistans pa pou dekouraz mwan. Konnen mwan ansenyan mwan. Mwan ansenyan ki dan mon parkour, mon'n zwenn tou kalite dimoun, tou kalite etidyan. Alor, i mon responsabilite pour mwan fer bann dimoun demotive, motive. I mon responsabilite pour fer bann dimoun ki'n deroute, retourn lo semen. I mon responsabilite pour fer bann dimoun ki pe kale. Etidyan i annan sa bann kalite latitid dan zot. Konpran mwan? So, konman en minis ledikasyon prezan, ou war ou devan en gran laklas. En gran laklas. E sa laklas i ranpli avek etidyan, dimoun avek plizyer abilite. Me se sa ki profesyon lansennyman ti demann nou pour fer. Kapab konpran sa bann dimoun, annan en plan, annan en, si ou le, en target pour sey donn sakenn sa bann endividi pour sey fer zot atenn, pour finalman atenn ou bi prensipal. Donk, mwan, mon pa ganny dekouraze avek bann negativite. Kontrer negativite, prezan la, sa nivo e sa laz konmsi ki ou'n arive la. Si negativite dan en pei pe afekte en minis, be nou dan en problenm prezan, negativite. Kontrer, bann minis i devret et for, e sa mon krwar ki mon bann koleg nou ete, nou tou, nou et for kont negativite, akoz se nou ki dan sa pozisyon dirizan pour nou pous bann vizyon gouvernman devan. Donk negativite i zis en lot laspe lavi ki nou bezwen deal avek. Minis, enteresan, ou'n koz lo motivasyon, bokou dimoun i asosye motivasyon avek reminerasyon osi, larzan, finans. Ki lo sa kote zot pe fer pour bann travayer? Ou konnen, si mwan konman en imen, si mon ti annan sa kapasite, ousinon sa baton mazik, fer ki ozordi tou dimoun zot pos i plen. Tou ansenyan pos i plen. Mon pa krwar mon pa ti pou fer. Mon pa krwar mon pa ti pou fer. Mon ti pou parmi sa bann dimoun ki dir, annou fer. Me sirkonstans pour le moman pa pe permet nou petet donn sa reminerasyon ki nou ti a voudre. Me la sa ki mon pe al dir, e mon senser ladan. Nou bann lezot minis koleg, nou partaz sa santiman. Nou tou nou ti ava anvi nou bann travayer, konnen, ganny sa, konnen, pei retourn normal, ganny sa 13enm mwan saler, ganny sa keksoz ki nou ti ava anvi donn nou bann travayer. Sa i en santiman ki nou tou nou partaze. Me selman pour fors dir tou dimoun krwar, pour dir nou pe partaz sa santiman, nou pa pou kapab reisi fer sa. Me mwan, o nivo ledikasyon, e letan mon pe koz avek bann dimoun, akoz mwan dan ledikasyon, mon pa'n fek konmans koz ledikasyon ler mon'n vin minis. Mon pe koz ledikasyon depi ler mon'n vin ansenyan. E bann diferan pozisyon leadership ki mon'n ete dan ledikasyon, kot mon annan loportinite pour mwan avans bann lentere mon bann travayer, e la mon pe dir sa avek tou senserite, e tou dimoun i konn sa. Mon'n pouse, mon'n pouse, e mon ankor pe pouse pour ledikasyon. Me selman parey mon pe dir ou, konteks imedya pa permet nou donn sa ki nou anvi, tou sa ki nou anvi. Me selman, i annan bann lazistaz ki nou pe fer, i annan bann refleksyon ki nou pe anmenn dimoun pour fer, i annan bann fason fer. Par egzanp, ler nou al dan, mon pou donn ou bann ka direk, par egzanp, dan ledikasyon. Dan ledikasyon, sirtou dan bann lekol. Mwan, mon en dimoun ki pe dir avek bann teachers, si nou kapab, konnen, annan de ler nou war nou pe fer bann recruitment, nou bezwen al an deor Sesel pour al rod lezot ansenyan pour anmennen. Mon toultan demann sa kestyon, mon dir zot, eski neseser, eski neseser? Eski nou pa kapab fer kwa, akoz ler ou dir en expatriate pour vin travay Sesel, ou pe koz omwen 32 000 roupi. Lakaz, pey saler, tou zafer. Wi, letan omwen par mwan, omwen. Savedir pa pou pli ba ditou, i pou omwen 30 000 roupi, 32 000 roupi. Prezan ou pe dir zot, si ou pe al rod en dimoun dan lekol, dizon en lekol konteks primer, kot en teacher an zeneral petet, i apepre en 28, dizon en 28 peryod. Ou pe dir ek bann teachers, si ou kapab rezoud sa problenm antre zot, e nou pran en pe sa bann larzan, sa 32 000 roupi, nou share avek bann ki pare pour rezoud sa problenm. Eski neseser, eski neseser pour sers sa lot dimoun, deplas li aletranze pour anmenn li? Akoz nou pa rod sa solisyon antre nou menm? E mwan, mon'n viz bann ansenyan, mon'n viz zot pour nou koumsa antre dan sa kalite de refleksyon. Ou vwar zot pe konmans fer, pe al dan sa laliny? Non, i annan bann ansenyan ki pe konmans antre dan sa diskisyon. E mwan, sanmenm sa ki, par egzanp, mon'n kree sa mouvman pour, mon servi sa mo mouvman, i pa neseserman en mouvman li, me selman mon'n kree sa rasanbleman bann teachers ki mon'n apel the School Based Teacher Forum. Bann dimoun i konn li konman the Teachers Voice Forum, zisteman pour fer bann teachers konmans reflesir dan sa bann direksyon. Reflesir. Akoz zot annan lafors, zot. Zot annan lafors, zot annan lentelizans. Annou servi sa lentelizans byen. Me tousala i pou posib. Nou, mwan, ou konnen dan en equation, la mon vin en pti pe matematisyen la. Matematik. Dan en equation, i annan toultan bann variables. I zis parey dan lansennyman, i annan bann variables. Nou pa kapab kit sa bann variable constant, me ekspekte bann rezilta. Rezilta diferan. Parler ou bezwen sanze serten keksoz, ou bezwen sanze. Pour ganny diferan rezilta. Diferan rezilta. Parey curriculum. Mwan, mon anvi nou koz en kou lo sa curriculum. Nou gete sa ki nou pe montre etidyan ozordi, 2021, i parey sa ki nou ti montre etidyan 1940. Kan pou fer sa legzersis? Kan zot anvizaze, kan zot oule fer sa legzersis? I fasil pour nou koz lo la, kan nou pou fer li? Sa legzersis i lo mon progranm pour nou konmans koze apartir 2022. Byen boner 2022. OK. Minis, letan ou ti rantre, serten pwen priyorite ou ti met bokou lanfaz lo la, e a sak fwa ki ou fer en ladres, sa bann pwen i soulve. I annan amelyor performans akademik, amelyor disiplin. Ki'n ganny fer konkret lo sa de pwen? OK. Sa i enteresan, e mon pou still mentenir sa de pwen i parmi sa sis pwen priyoriter ki mon annan. I parmi sa sis pwen priyoriter ki mon annan. Donk, mon pa pe koz lo zis de pwen, mon koz lo sis pwen priyoriter ki mon annan. I annan performans bann etidyan, wi, i annan konportman, i annan teknolozi, modernizasyon, i annan osi gouvernans dan lekol, i annan lansennyman, e apre i annan sa kolaborasyon, networking, ki i mon sis pwen priyoriter. Donk, pa tou sa bann keksoz ki ou'n kapab touse dan en an. Pa'n kapab tous li dan en an. Mwan, mon sa en an, mon pe sansibiliz mon bann ansenyan pour nou fer lekol for. Lekol for. Kwa lekol for? Vwala. Ki sa ve dir? Apre, ti pe koz otonom, apre nou tande la zot preske semi-otonom. Koz en pe lo la? Ki ve dir fer lekol for? Mon toultan reste otonom. Otonom i sa ideal. Me selman avan ou ariv sa otonomi total, ou bezwen pas par sa semi-otonom. Ou byensir, a en moman, en kar, lanmwatye. Sak lekol i lo son... Wi, sak lekol i lo son nivo, sak lekol i lo son nivo, sak lekol i annan son preparasyon. Donk, fer lekol for ki mon pe dir, zisteman, se premyerman, donn ansenyan sa konfidans. Akoz pour amelyor performans e amelyor konportman dan lekol, ou pa pou kapab zis al atak konportman. Ou bezwen prepar sa lasenn. E sa lasenn i kot lekol. Lekol i bezwen konpran egzakteman ki zot pe fer. E la, pandan sa lannen, mon'n demann bann dimoun kot dan Minister Ledikasyon pour la konmans larg lanmen bann lekol. Les zot konmans fer en pe bann keksoz zot menm. Nou, annou supervise. Zot supervise e annou petet donn zot bann gidans kot zot pe ale. Konpran mwan? E ansanm, parey zot konportman. Bann ansenyan, zot annan zot solisyon pour zot konportman zot, pour konportman zanfan. Les zot met zot bann solisyon an mars. Ekoute ki zot pe fer, les zot met zot bann solisyon an mars, nou antre endirekteman apiy zot. Ou konpran mwan? E pou napa sa en solisyon nasyonal ki nou vini, nou dir, apartir demen bomaten, tou konportman pou improve. Nou pa pou zanmen war sa. Sa si nou krwar i annan, mon krwar sa nou pe viv dan en lot rev. Me nou kapab prepar sak lekol pour zot konmans. Alor mon dir ek bann ansenyan, zot bann paran, zot bann dimoun entelizan, zot bann, mon pa konnen ki granmanman, asize ansanm kot zot lekol, rod sa bann solisyon zot. E zot solisyon, akoz zot solisyon i kapab, petet i annan serten solisyon i kapab apropriye zis pour sa lekol. I annan solisyon ki lekol A pou fer, lekol B pa pou marse. Ou konpran mwan? So mwan, ki mon'n fer konkretman dan sa kote, mon pe donn lekol sa konfidans, bann ansenyan sa konfidans. E mwan, sak fwa mon koz ek lekol, mon koz ek bann ansenyan, mon donn zot sa langazman ki mon pou les zot operate dan zot lekol pour zot kapab take control of bann aktivite ki pe pas dan zot lekol. Mon pe dir avek bann ansenyan, sak fwa mon zwenn zot, mon koz ek zot, mon pe donn zot sa langazman ki zot osi zot konn reflesir, zot osi zot konn fonksyonnen, met an mars, met an valer tou sa bann keksoz ki zot in aprann. Konnen zot in aprann, zot in aprann zot konteks, zot in aprann, konnen tou sa, zot annan bagaz zot, met an valer zot bagaz. Aret depan lo headquarters, pour headquarters dir zot fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Lekol pa pou marse sansan. Minis, mon enteronp ou avek sa pti bout. Nou pe dir ki degre pouvwar nou pe donn zot. I annan lekol ki mwan mon konnen ki dimoun i dir ou i annan gang kot lekol ki operate, i annan manrmay ki abusive anver ansenyan. I annan bann fason fer bann zanfan ki pa byen, ki pa tolere, e sa i devret pe al o nivo headquarters. Dan sitiasyon koumsa, ki mannyer zot fer, ki mannyer zot handle avek si lekol li pa pe kapab? Kote minister i antre? Wi, nou annan en seksyon dan Minister Ledikasyon, zisteman, ki deal avek sa bann konportman. Mwan, i annan bann konportman ki bann head teacher osi i kapab vin kot mwan, i dir mwan koumsa, la, nou'n ganny ase la. Nou pa kapab bouze. E ler zot pa kapab bouze la, mwan, i annan en seksyon Education Needs ki la, mon kontakte son Chief Education Officer laba, son Chief, mon pa mazin byen sa terminolozi ki nou servi, selman i ekivalan konman en Chief Education Officer. Sa dimoun li, prezan, i mobiliz son bann staff pour ale gete ki pe arive, pour travay direkteman avek sa lekol pour gete ki pe arive. I en konsern pour ou selman disiplin dan lekol, ou pe gannyen sa bann konsern akoz tanzantan, konman en zournalis, tanzantan ou ganny sa bann koudfil. Toulezour, toulezour. En konsern pour mwan, e de zanfan i lager, de zanfan i lager dan semen, tou dimoun i anvoy mwan en klip. Sa menm klip la, sa klip ki ou'n ganny en fwa la, mwan mon ganny li manke 500 fwa. Konpran mwan? Mon ganny sa, i en konsern pour mwan sa. Ou krwar zot pe fer ase? Lapolis in fer en bout, konman lekol, ki zot kapab fer, menm si lager i ariv dan semen? Akoz i afekte lekol, i afekte disiplin, i afekte performans. Wi. Lekol pe fer ase. Apre, i annan en lot keksoz osi, fodre nou realize, en, sirtou sa bann konportman. I annan deler, i annan bann konportman ki si ou mal entervenir, ou pe donn latansyon sa konportman pour li kontinyen fleri. Donk, bann dimoun ki travay dan sa seksyon, mon annan tou konfidans avek zot, mwan. Akoz zot diskretman, anler zot diskretman atak bann sitiasyon ki nou, nou pa war nou. Nou pa war e nou pa bezwen koz lo la pour glorifye okenn vilen behavior. Mwan, i pa dan mon natir glorifye okenn vilen behavior. Kontrerman, ler mon ganny loportinite, mon kadas bann vilen behavior. E i annan menm bann behavior ki adilt ki eksite. Zot ki pe share, ki pe propaz sa bann video. Wi, pe propaz, akoz letan petet en etidyan li, mon pa konnen, in tir sa, wi, byensir, se en etidyan kot lekol ki'n tir sa portre. La, zisteman, par egzanp, etidyan pa sipoze annan en telefonn pe tir portre kot en lekol. Ou war, sa i bann defi ki mon bezwen deal avek osi. Ki mannyer, akoz annan deler, ou pe mete, ou pou pran, ou pou konfiske mobile en etidyan, e apre anmenmtan, konnen annan deler, nou ki nou bezwen fer la, bezwen montre etidyan ki mannyer en mobile, teknolozi ganny servi byen. Akoz nou, nou pe advocate teknolozi dan lekol, nou. Wi. E anmenmtan, ou war, nou pe pran teknolozi ek etidyan. I en pe, si ou le, an konfli sa de rol. Me nou bezwen ed li ki mannyer i servi sa teknolozi. So, ler en zanfan i tir sa portre, i anvoy deor. I anvoy, mon pa konnen si i met lo son Facebook, ki mannyer, kwa ki i fer avek. E apre, bon pe, akoz mwan sa bann, napa en zanfan, en etidyan ki anvoy sa bann portre kot mwan. Se bann adilt ki pe anvoy sa bann portre dan bann diferan group, whatever. Me mwan, mon deal avek sa kot fodre. E la, zisteman, i annan osi annan deler kot mon menm kondann bann adilt, ouswa bann lezot dimoun ki servi zot lentelizans pour abes lezot zanfan. Konnen, par egzanp, letan zanfan i fer bann lerer. Konnen, si zanfan i pe partisipe, i fer en fot dan en aktivite, ou en dimoun pe servi teknolozi pour ridikil en larepons ki en zanfan in donnen, ouswa pour ridikil. Me sa i vilen, sa i vilen. Nou pe mal servi teknolozi e nou pa pou bouz zanmen dan nou demars pour fer ki nou ganny nou en zenerasyon ki byen, en zenerasyon ki mantalman, edikasyonnelman an bonn sante. Sa ve dir fodre, lo en pwennvi nasyonal, nou tou nou vwar nou dan ledikasyon zanfan, pa zis zafer rol minister. Mon kontan ou pe avans sa largiman. Mon kontan ou pe avans sa largiman akoz, zisteman, ledikasyon, akoz mwan, annan deler, ler mon ganny sa bann klip, mwan, mon dir sa bann klip, OK, i annan bann dimoun konsernen ki'n anvoy mwan sa bann klip, wi. Me anmenmtan, mon pa tro sir akoz zot anvoy mwan sa bann klip. Konpran mwan? I annan ki konsernen, mon dir, be OK, la i demann en latansyon la pour nou gete, pour nou reflesir lo la. E anmenmtan, mon ti a kontan bann dimoun osi i donn lanmen, i donn lanmen, nou rod bann solisyon ansanm. Ou konpran mwan? Minis, avek tou sa lenteripsyon ki parey nou pe dir in annan dan lekol avek COVID-19, wi, nou pe dir nou pe servi teknolozi, nou tou nou konnen pour dir bonpe dimoun napa akse avek internet, i en pe difisil laprantisaz. Zot en pe konsernen avek bann rezilta ki pe vini, letan zot in, mon konnen, bann tes ki zot in fer toudilon lannen, bann rezilta ki zot pe gannyen, zot en pe konsernen ki 2021 pa pou neseserman en bon lannen pour Minister Ledikasyon an term rezilta akademik? Ou konnen, mon pa tro tro kontan koz lo rezilta avan mon ganny rezilta. Me selman mon annan bann soupson. Selman zot in fer, manrmay i fer bann pti assessment. Wi, manrmay i fer bann pti assessment. Ou vwar en pti pe progresyon bann manrmay. Wi, manrmay i fer assessment. Eski zot konsernen? Napa konsernen, menm ti napa COVID, nou ti konsernen. I pou agrave la, oubyen i pou, ki mannyer i pou ete? Patsy, i grav deza. I grav deza. I grav deza. So sa kestyon, eski mon konsernen akoz COVID? Bokou dimoun pe demann mwan sa kestyon. Eski mon konsernen akoz COVID? Mon dir zot, mon konsernen menm ti napa COVID. Ou konpran mwan? Ki mannyer nou ranvers sa? So, nou sitiasyon la, i pa, sitiasyon laprantisaz ozordi, i pa akoz COVID. Pa blanm COVID pour laprantisaz. Akoz avan COVID, laprantisaz ti dan problenm. Ki mannyer nou ranvers li? Nou bezwen solisyon. Ki mannyer nou ranvers li ankor? Nou bezwen nou plan. Par egzanp, mwan, mon pou kapab fyerman koze pour dir mon deza dan en group, mon deza parmi en group ki'n ranvers sitiasyon laprantisaz matematik dan lekol. Ant 2003 a 2009, mon rapel, dan ledikasyon Sesel, matematik ti pe monte. Me ou konnen dan Sesel osi, malerezman, dan ledikasyon, letan ou annan en dimoun ki annan en proze, letan sa dimoun i ale, i al avek son proze, malerezman. Ki vedir i al avek son proze, en lot dimoun ki vini par deryer, i tant pour i refer son proze, e finalman ki ou war, ou war en keksoz ki ti bon pe monte, i ganny swa arete ouswa i ganny neglize. OK. Donk, pour ranvers laprantisaz, dan laprantisaz sak bann size, mwan sa ki mon pe al met an plas, parey mon pe dir ou, mon la 1 an. E mon annan en plan 5 an. Mon plan i 3 an, me selman, apre sa 3 an, ou fer byensir bann evalyasyon pour gete ki mannyer ou aziste an term politik Sesel, pour sa prosen 2 an, pour gete ki mannyer, dan ki prosen direksyon ou pou bouze. Nou bezwen annan sa ki nou apel bann diferan working group pour bann subject. E sa ki mon pe al met lanfaz lo la, OK, apartir 2022. OK. Lanfaz lo bann diferan working group pour fer bann dimoun reget sa size dan son totalite. OK. Dan son laprantisaz, e anmenn lo latab zot bann konnesans ki zot ti fer, ki zot ti aprann, letan zot ti pe aprann pour vin ansenyan, ki mannyer devlopman sak size i vini. Pour devlopman laprantisaz matematik, devlopman laprantisaz Angle, met lo latab. E apre, fer bann proze. Ledikasyon pour li bouze, i bezwen en project base as well. Ou bezwen fer bann proze ki bouz ver en lakonplisman, ver en amelyorasyon. Savedir kan nou pou ziz tou sa la, si ou pe lanse lannen prosenn, ou pe donn ou lekor konbyen letan? Pa reste nou bokou letan, mon pe esey met tou keksoz ansanm akoz i enportan. Non, non, kan nou pou war tou sa la, be gradyelman, tou le lannen, mwan, tou le lannen, OK, i annan bann checkpoint. I annan bann checkpoint ki ou pe gete. OK. Ki pe arive, ki pe arive, ki pe arive. Tou le lannen. Minis, vitman, nou koz lo bann kad pour bann profesyonnel dan Minister Ledikasyon, i annan pour ansenyan, pour librarian, pour teknisyen, ensidswit. Me selman en group ki enportan, se bann zofisye lekol, ki zot, zot fer sir lekol i fonksyonn byen, the smooth running parey nou dir, e zot, zot dir, ou konnen, nou, nou pa lo en kad, e nou, nou pa pe byen ganny peye. Ki lenportans ou atase avek sa bann dimoun? Letan le moman apropriye pour nou arive, ki akoz la, par egzanp la, bann diferan scheme of service pour le moman, i annan en poz. Me mwan dan ledikasyon, letan in ariv sa moman kot nou pou get tou bann scheme, mon pa kit personn deryer mwan, akoz mon bezwen tou sa bann dimoun, mwan. OK. E annefe, i annan keksoz ki, ler mon'n ariv ledikasyon, mon'n konmans koz lo la. I annan en zournen ki personn pa ti koz lo la, mon'n konmans koz lo la, i en zournen, le 24 Zanvye, annefe, i International Education Day, le 24 Zanvye. OK. E pour mwan, i sa zour osi kot nou pou onor bann zofisye, bann education workers. OK. Ou konpran mwan? E anba sa parasol, tou dimoun ki travay avek ledikasyon. Si i annan en scheme ki ou bezwen fer pour zot, ou bezwen fer sir sa bann dimoun i ganny ankadre. Dan sa, ou pa kapab kit personn deryer. OK. Ou konnen, deler pa scheme osi ki neseser, ou bezwen kapab dir ek dimoun koumsa. Ou konnen, scheme osi annan deler i anmar ou lanmen li. I anpes ou fer sa bann dimoun bouz dan bann diferan seksyon ki ou annan. Akoz ler dimoun i ganny en scheme la, i war li pe al dan en sel laliny. OK. Mwan, mon kontan dir ek dimoun, wi, mon anploy ou, dizon, mon servi sa legzanp, pour grad pwason. Me si pwason in fini, mon pe dir ou koumsa, la ozordi apartir la, nou bezwen lav bann bwat. Ou pa kapab dir mwan mon ganny anploye pour grad pwason, napa pwason. OK. Ou konpran mwan? OK. Nou pe ariv a lafen nou progranm, me selman zis avan nou konklir, briyevman, se nou pti, pa bokou letan, kwa ki ou'n pli kontan dan sa en an, e lekel ki ou santi reste ou pli gro defi, zis pour nou terminen? Kwa ki ou'n pli apresye, ki ou'n pli kontan dan sa en an? Dan, an zeneral. An zeneral, dan Minister Ledikasyon, wi, ou pe koz. Ou travay, wi. Dan mon travay. Wi. Non, mwan sa ki mon'n pli kontan, se ki mon pe etabli koneksyon headquarters avek Minister Ledikasyon, avek bann ansenyan zeneral. Mon pou servi sa lekspresyon, mon konnen sa lekspresyon pou en pe ofansiv, me mon pou servi sa lekspresyon. Mon pe rebuild connection. OK. Mon pe rebuild the connection. OK, sa, nou satisfe. Kwa ki reste ou pli gro defi? Mon pli gro defi? Ki ou'n dezapwente? A, sa ki mon'n dezapwente. Sa ki ou'n dezapwente. Sa ki mon'n dezapwente, se ki mon pa neseserman anmenn mon plan egzakteman parey mon ti ava voudre i ava ale. Me selman sa i en plan sa. I en plan, letan, tou plan i koumsa. Letan ou pe fer bann plan, ou pou ekspekte bann, i pa fonksyonn parey i ete. Alor, ou bezwen kapab, parey mon pe dir ou, navigate, bouze, retourn lo pa pour fer li marse. Konpran? In pran en pe letan pour bann dimoun dan Minister Ledikasyon, si ou le, konpran mwan egzakteman ki mon anvi fer. Me mon krwar la, pti a pti, zot pe konpran ki mon anvi fer. OK. Me parey mon pe dir ou, sa retabli koneksyon avek lekol, mon krwar sa, ou konnen, redonn lekol sa konfidans. OK. Mon sa i mon pli gran achievement ki mon pe fer la. Minis, mersi bokou. Mersi bokou osi pour envit mwan lo plato. Mon pa ti krwar pou sitan vit. Wi, sitan vit. E mon swet ou avek ou lekip bonn sans, kouraz dan sa louvraz tre nob ki zot pe fer. Mersi bokou. Pour popilasyon, mersi. Mersi bokou. Vwala, nou envite ozordi dan Tête à Tête, nou diskisyon tre enteresan avek Dokter Justin Valentin, Minis pour Ledikasyon, parey nou dir, in pran sa pos egzakteman en an pase, le 3 Novanm, i ti ganny apwente le 30 Oktob. Mon swete nou size ozordi, ledikasyon, in enn ki'n enteres ou. Nou pou zwenn pour en lot Tête à Tête lendi prosen, menm ler, alor fer sir ou gard sa randevou. Bonn kontinyasyon lo SBC.